bird and a cat. I have a little blue bird. She lives in a cage in my room. She is a beautiful bird. She likes to sing and she likes me, but she does not like my cat. She is a happy bird. I enjoy listening to my bird singing, but when my cat comes in the room, the bird stops singing. She is quiet. She sits and watches the cat. I think she is afraid of the cat. A bird and a cat. I have a little blue bird. She lives in a cage in my room. She is a beautiful bird. She likes to sing and she likes me, but she does not like my cat. She is a happy bird. I enjoy listening to my bird singing, but when my cat comes in my room, the bird stops singing. She is quiet. She sits and watches the cat. I think she is afraid of the cat. Chim và mèo, tôi có một chú chim màu xanh nhỏ. Nó sống trong một chiếc lồng trong phòng tôi. Đó là chú chim rất đẹp. Nó thích ca hát và thích tôi. Tuy nhiên nó không ưa con mèo của tôi. Nó là một chú chim vui vẻ, tôi thích nghe tiếng hót. Nhưng khi con mèo của tôi vào phòng chú chim mừng hót, nó giữ im lặng, nó ngồi quan sát và con mèo, tôi nghĩ nó sợ con mèo. That's all. Thank you for listening and see you.